Аполлон Шьынқәба, уа уахь схы рханы исҳәап, как ветеран войны, как инвалид войны, абџьар иҵәахны иумоу цәырылго иалоушьуада? Аветеранцәа уреиҳабуп, Аԥсны уҳамоуп. Ҳара еимакык ҳаургьы ҳагәҭа убжьагылазароуп. Уара абџьар цәырганы иуршәода, узеибашьуада, иушьуада? Ианамуӡа, аԥхьа иҭҟьо ахы уа уагаап. Абас уасҳәоит, уара уаҳагьы узеилымкаауазар. Совет ветеранс иахьанахыс узыԥхьаӡода? Иузабжьода? Ахшыҩ-ҟәыши амҩа иқәуҵода? Са уаҳа, даже уӡбахә алагьы сҳәар сҭахӡам, са сзыҳәан уҟаӡам.